ថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាជាមួយគ្នាអំពីនាមពហុវចនៈនៃភាសាអង់គ្លេសតោះរៀនអំពីនាមពហុវចនៈទាំងអស់គ្នា Plural nouns. Most plural nouns end in s. For example, cat, cats, dog, dogs. But some plural nouns have different endings. នាមពហុវចនៈភាគច្រើនបញ្ចប់ដោយ s ឧទាហរណ៍ cat cats dog dogs ប៉ុន្តែនាមពហុវចនៈខ្លះមានខាងចុងផ្សេងគ្នា Rule 1. If a noun ends in s, ss, sh, ch, x, or consonant plus o, add es. ច្បាប់ទី1ប្រសិនបើនាមបញ្ចប់ដោយ s ss sh ch x ឬព្យញ្ជនៈបូក o បន្ថែម es ឥឡូវនេះសូមពិនិត្យមើលនៅឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះដោយយកចិត្តទុកដាក់ Bus, buses, bus, buses. Walrus, walruses, walrus, walruses. Glass, glasses, glass, glasses. Dress, dresses, dress, dresses. Brush, brushes, brush, brushes. Dish, dishes, dish, dishes. Watch, watches, watch, watches. Fox, foxes, fox, foxes. Box, boxes, box, boxes. Mango, mangoes, mango, mangoes. Tomato, tomatoes, tomato, tomatoes. Rule 2. If a noun ends in a consonant plus y, change the y to I and add es. ក្បួនទី2ប្រសិនបើនាមបញ្ចប់ដោយព្យញ្ជនៈបូក y បដូរ y ទៅ I ហើយបន្ថែម es សូមពិនិត្យមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះ Baby, babies, baby, babies. Fly, flies, fly, flies. But if a noun ends in a vowel plus y, just add s, not es. ប៉ុន្តែប្រសិនបើនាមបញ្ចប់ដោយស្រៈបូក y គ្រាន់តែបន្ថែម s មិនមែន es សូមពិនិត្យមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះ Key, keys, key, keys. Toy, toys, toy, toys. Rule 3. If a noun ends in f or fe, change f or fe to v and then add s. ច្បាប់ទី3ប្រសិនបើនាមបញ្ចប់ដោយ f ឬ fe ផ្លាស់ប្ដូរ f ឬ fe ទៅ ve ហើយបន្ទាប់មកបន្ថែម s សូមពិនិត្យមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះ Leaf, leaves, leaf, leaves. Knife, knives, knife, knives. Irregular plural nouns. នាមពហុវចនៈមិនទៀងទាត់ Some nouns do not end in s or es in the plural. នាមខ្លះមិនបញ្ចប់ដោយ s ឬ es ក្នុងពហុវចនៈទេសូមពិនិត្យមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមនេះ Person, people, person, people. Child, children, child, children. Man, men,
man, men, woman, women, woman, women. Mouse, mice, mouse, mice. Tooth, teeth, tooth, teeth. សូមអរគុណច្រើនដែលបានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំសូមជួយចុច Subscribe និង Share ចែករំលែកគ្នាបើសិនជាអ្នកគិតថាវីដេអូនេះមានប្រយោជន៍អប់រំ